Urang melana raja kudus kadang kenliau mesko itu garak latibo malakini. Urang nan tahu melakini tibo sekali garak jaraso kabake badan dirinya. Paskonya badan kababayo tampak sultan dari jauh meminta ampun pakai sultan nak kandung dan sultan asril. Selaku sultan murid ambo kini coiko di nak kandung yo papata orang juo. Sekalok yang kamaliangan ko abai na bakja orang sio-sio utang dan tumbuh kini sekalok badan ambo bari ampun ambo dek sultan. Usta ambo ang bunuh mati itu bana kata rajo sinan lagalak sultan tadi. Ini coiko lade angku rajo bana rajo ditambah rajo tak bana rajo bosang. Rajo sikapnya sejatanya itu bana melakini kata sampai sama itu. Hanya sabui pengajian nanya tunti hanya pinta boleh saja sekali ambui rajo de inyo berdiri tagak di laman. Lai saroma rajo juo tapi lah batu kejadiannya di buih jadi batu itu bana melangit ini dan bilang sama itu menjadikan melah sekalipun agak saja orang na di sini tidak sabado rami manusia itu bana ada ulunya sininya pinta di sultan lagi pintanya sadang kabalaku semenjak sultan lah dapet jadi cara itu pandapit sudahnya terima rajo melah sudahnya buat jadi batu nerayak sudah banyak diri rakyat atau itu rami pasangnya tidak tanggung tidak tabado ramah kade itu malah nyalai kok lalu bahkan yang bau itu bana rami manusia dan etong kenana dan sama itu datang gua kana hati yang tanah hati lebih madekan masih tanah mencari udang mencari orang narami mencari putih madekan tidak nolak dirangsang lamu tidak kau bilang lelah mulai sadang tuang kaki kenala tumpah usut dan lehat sadang malah di jalan gang lu baik tu banan sultan asri tumpak dimandikan ruang kini rupanya sadang di rumah namandi baninya kabarale memparalekkan sultan asri dinyo kadiangke jadi rajo memerintah nagari setumpak tu setampak balam si gogayo mayang taure ya pintu salam ta'azin kabana ko biato ali tantang itu yo tunggu garaji sinan yo to bilang nama de kanduang la datang iku burung bayam datang siku burung bayam na burung bayam kita bilang kapak batuli ayam pau betul betampu asu itu bana malanya burung bayam situru putih bunga tatangkai tumpa
tumpak putih bunga tetangkai semanjak bau muanya lima balik entong mencari jodoh sajo itu bana malah sini mangko bana mau putih bunga tetangkai idaman bunga saja lahir kedua tak kanyang nasi jahil kalau di kamar mandinya Petaput perak je suaso, galuh perak tali suaso. Itu bana putih bunga setangke. Di sinan orang banyak makan haji. Siok simpang besar dadu. Siok lekuk polisi tagak. Itu bana sama sodolu. Itu kekayaannya. Tapi jalan malaki ke rumah tu. Menampu jalan sulit bana. Bertamu rumah nambaran jong di sini nado jalan ke rumahnya itu bana malah sini mengurung ganjang 100 yang 10 bercelok liku ke bawah tersimpang besar dadu babayo sampai ke rumah Sedapik kabar mandikan Wang diberitahu di burung bayam Basuinya sedang memancang si galanggang putih bunga setangkai Baru berkata mandi rupiah Nak kandung si burung bayam Baiklah tabang nak ke rumah putih bunga setangkai Mandi suruh anak konten mandi Mencari galanggang itu bana katanya kini kata sampai burung latabang malayang nakamalayang kue mana tidaknya marah kue marah kalanya mana tidak berdirah mode burung tabang itu bana malana kini kadang untung kadian ala dan bilang sama itu tumpak kepado sultan tadi ketiga pulau di rumah bilang di mana kandung anak kandung sultan asri dia malang yo badan kita itu nak kata mandi ala tamat pengajian tamat malah pengajian sini dah mati rajo di sultan balun je sampai niat jadi rajo balun sudah alik malah sini dah datang nak urang sultan nak ibungot kadang rami bana galang ini ke malah sabananya itu anak kandung boleh kuno pandapik nak diadopkan untuk palih galanggaran kata sampai sultan lagala sesisi kata melawikan sajingka kambo gunungkan dari sini sampai barisu ambo barang hanya lain Labaran cik malah sultan asri tadi lambe di lamunya dan di dalam latibu di pemutusan jalan betul rumah baranjuang di sinan sultan kabatannya mandi nampunya rumah sama jalan dekan ruang ya ke rumah putih bunga setangkai itu katanya kini onde dekan ruang sultan baru datang jalan ke sinan sulit bana sole balik sole ke orang kamancu bana jalan nak ke bawah rumah mandeko jalannya ke dalam tanah cuma janjang 100 yang 10 tiap simpang besar dadu bagi Tuhan tanah laurang lajago dayang itu bana malah kini sedang untung kadian ala ma'alun sinan sultan asri
kini siko meladine kandung kola dape ambo menumpang siko baka pabudi to jalani bertamu rumah nangadi Bakato di sinan mande tadi kola ba itu nak tarapapan di tara mangko di Bali kola itu ang kabaan lasana ngati mande kini na Lasana ngati malaman de kini situ bana katanya kini ndak guna de rantang lamo ndak to bilang lamo lai sadang tuang kadiana la agak sajona Sultan Asri di rumah mande melaka menumpang lah seharinya di sinan baris siang harinya rupanya dimandekan non tadi bakato malah Sultan Asri kabake mandekan duang kini mandekan duang dangakan mana karajo mandek kini kalau karajo nak kaditanyo karajo mande nak siang mana membuat bunga nak setangkai nak seminggu untuk nak di putih bunga setangkai itu mana katanya kini idaman bunga petang pagi betato di sini Sultan Asri so iyo lai caro itu pandekan duang tolong ambo kok barangkit mande hari barisu tolonglah baa ambo kini tolong pinikin dagangannya kadang lame di daun nombak perintah dari badan ambo nang kamande turutkan mana kini amande tolonglah badan itu mana kato Sultan Asri onde mande kalau kepai tolonglah balik badan mande iyo jakain taba-taba boleh sabantu orang amil boleh sabantu orang amil boleh kok baris pulau mande kasinan boleh dibawa anak tete boleh mande mangaban betulnya mande nambarana yaitu katonya Sultan baris sekali lain boleh dibawa burung kasinan katokan pamenan hati ala kasanang mandekan ruang itu anak katonya kini ambo bisa mande menjadi burung ambo bisa menjadi anak tete itu anak katonya kini supaya wane didangannya iola galak mandekan ruang kok itu perintah Sultan mande kubona balabe lambe tidak gunola dirantang lama kadang untung hati mandekan ruang ada balik di badan mandi ada buwe ande taba-taba karom mana jorang hamil sudah mandi tukini sudah memakai joman laga sudah itu lah dipandangi mandi barangke dari sini lagi jinjang bunga sapake dibao bungo tatangke untuk pamenaran ngaji tidak meninyo patang pagi itu bana melaki kadang untung kadian ala de untung inyo tukini dah jauh ananyo tinggal ketan de dinamulanya di jalan jauh sekarang kini kadoan titi bolaki lagi bersama itu aja saja nasarana tu dia simpang lagi batanya mande kalau itu kalau mande sabantu itu tidak kalamu dole mandekan mungkin kita malah beradik puluh itu kata pareman banyak mencari mande lagak payah
Berjalan jua mandekan buang tiba di rumah putih bunga setangkai diserahkan bunga bakit nayadi bunga talatak piti kadi ambil gaji dekan duang tiap minggu mandi barang cik masuk itu laba balik pulangnya kini lambe di lama mula di berjalan jauh jauh di mana di lambe lama masuk itu tiba mandi di rumah tiba di rumah datang tiba mula di rumah datang hendak guna kaki seorang sang lama rupanya sama itu setonya tiba di rumah lahiran si mandekan mencari karaja sultan entah apa tujuannya entah mukasi sultan kini entah di mana tiba kan itu mana capo mandi maalun malana sultan tadi latibo minggu jelai bakato na sultan asri kini sekolah di mandi barisu hari pagi-pagi kok mandi kamantan bungo kok tampak nak ketek ini kandung capek lalu kuang ini kandung capek lalu kuang elok-elok bau di mandi gale-gale ke rumah pun boleh bersobo nanjo ambo kejadi anak ketek itu mana katanya ayo sana sana ngati dekan duang mendanga kato sultan hasil de untung kajian ala baris siang harinya mandela balik dari Sumayang nambungo sudah liau gue Jenetong mana malah sultan tadi rupanya malah sultan hasil pandapiknya memang gak boleh nyatukan sabalun nyatu nyadukan sabalun nadu sampiran ala masuk itu jenetong mana jale-jale inyo marupai anak kete inyo menjadi anak kete pun suara seroman anak kete tapi mengecek bijak bana itu bana malah kini barunya dukung nenek kandung kok ringannya memang sabari anak baru lahir bana dukung di mandek kandung turun sekali di janjang 140 atau turun di janjangnya nanti bersobok jasara dadu bekatut sinan sultan asril di dalam bukuang yang mandi dekan duang dan ngaken warna ciko rapi para dadu yola rapi penjagaan tidak lalu do seorang juo cuabana rancak pajatu cuabana rancak nagadi tu mengko sampai ciko bana rapi penjagaan tidak lalu seorang juo ciko bana kecilnya pandangan sultan malah nambah satu anak kecil dalam baduangan tapana-pana urang jago ondekan duang dan akan bana iyo dah manci aji ambo iyo dah pangsiang anak mandi tinggal lagi di kami ya kami mengadangkan apa jawabnya di kandung onde nak kandung malah banyak ko banyak saja lah anak ambo gadang ko iyo le asyiknya di sultan ko capek besok sibu yang gadang ko kita kawan anak kandung Asamu la jago de yang kini boleh kakawan sama jago itu katanya kaban tari sekali ke rumah ranayang tari ke rumah ranayang tumpak ke badan dirinya
Bilang melana sultan tadi ma'alun saja malah sultan Azril. Ketibo malah dia ke rumah galak sekalinya memandang ranang gadi. O mande jadan di mande. Pasti yo rapi jago sarada duyo larancak ranggadi ko mande. Diko pasti rapi jago sarada dujik tu bana orang bejago indak nalalu siang malam mepulusan sarada du jago cik tu bana katonya kini sule katonya kawan. Tapi dia malah nang di sinan o mande jadan di mande tinggal anak dia jambo biambo malah mengadangkan cik tu bana katora nang di dia di siko ambo buai kan ambo ayun ambo lalo an tu bana katonya kini. Menjawab sin dia nak kandung ranang nyampang anak malah mau tinggal siko dia kau tinggal di siko je nak kandung najale apa nak kaberang situ bana katonya kini semanjak nak lahir kedua samanjo bana dena dia ayahnya. Tamanjo bana dia ayahnya, tamanjo bana di bapaknya itu bana katonya kini mendengar kato malah cari itu di sini supiak kawa kato danga di mande sabananya tinggal nak dia risiko biar mande tak membuat bunga lai gaji membayi tiap bulan. Itu bana katonya kini mande nak kandung sayang mande sabar-sabarlah nak mana hati banian umur nak sama panjang banian capek adik kadang ko untung deti katamu juga. Nak kawatamu juga itu bana katonya kini di sinan malah supiak kamu jawab itu memang cuma katonya kandung cuma seketik nak bocah mekan. Kerumbui mande kau lulumpo pandan dirimbo tabing kuang mencari duit mande hati tak ibu nak sulit kok mati salah song. Orang lama kandung lama nangi di sini ranang gadi di panik tangka je bagi dia mande nak kare hati juga. Alahnya bawa adik tu di kandungnya dukung malah di mande kandung adiknya rabui di siupiak. Di kapai malah dipegangnya kadi dukung adik sabanta ma'alung sayang kadik kandung kadi upah kadi ciuni adik kandungnya. Parang laurang dia dilam pisang datang Mariam dari Lawi bayam tak dapat diruruti sayang di Sultan balung gadang abi dajang tulang uni rawi sayang tak dapat oh dia uni turuti
Kadang untung kadi anak lah dan bilang di sinan sultan tadi tumpak kepada jomande tu. Iyo bakain kabade tak tentu ado bakampu dalam. Ibu yang pahit cupiak lah katinggal tentu nanti tinggalnya di kabati dalam magadi. Handai kamanya sadan kau luru di bali sabun di balai mana sabana tadi dan basuh sadang ka asih padan basar. Dan menjunjung rantai menjunjung bilang-bilang ibu banati dan joinyo cari kusik barito awak tinggal seorang menangi ngadi tadi kok iyo itu kecek mande berisuk mande baju mande adik kamari minggu ketibo mande keratang pulau bawa dia yo mande ko itu kecek supiak mande bau malah nak mengalau piak kabanan sana tanang ni riak sudah bapan dan nak parang jauh ujungnya sanang-sanang launi katinggal ujang kapulang jauh untungnya di dunia. Menangi putih bunga tetangkai sultan didukung di mande tadi nan gadi menangi tinggal itu wana malahnya kini sultan didukung di mande kandung latari balik pulang latibo di rumah mande lah gadi malah sanang hati sanang hati mandenya iyo lah yang anak ambo kini lah dapet anak sekarang. Aduh saja nak kabayi untung datang menara karaman orang karaman hidup kamu tak panjang gak jualanku pandai menjadi anak kita penetong namanya tadi pelatak nasutan aslinya lah jadi balik orang gadang alasan galak jondekan yo mandi aku yang sultan kecil mandenya mande akui ba'a mande kini tadilah menangi anak orang ulah de angkin yang lah jadi manusia lah kadang situ bana kato mande kandung barisukkan mande kapai bau di mande beo barisuk pandai bakato pandai mengecit jana gadi nak tantu bana kasih sayang no mande. Tantu bana kasih dosa yang lah nak jali cinta batan ba itu bana kata kini lah barisu siang harinya kalau siang kita jali kena pagi lah surari lah tabang datang di gunung tanda siang ke itu bana lah manin siang panenan tabi ba itu bana sakuti ko indah bunuh di rantang lain